Phawuloosi Ximtoosas xaafida koyro kiitaa. Koyro Ximtoosa shemppo 1. Nuna ashshida Xoossan nuus hidoota gidida Yesuus Kiristoosa azazon hawaare gidida Phawuloosappe, ammanon taas tumu na'aa gidida Ximtoosas, Xoossaa nu Aawappe, nu Godaa Yesuus Kiristoosappe kiyatetsi, maarotetsinne saroy nees gido. Tani Maqedooniya bashe nena hadara gida mala, hayssafe sinthan issi issi asati wordo timirte tamaarsontta mala ne azazanaas Efesoonen daashsha. Qasseka asay yootiin wurontta beni wode haysiyen ba wode wursontta mala azaza. Heyta mala yo'oy palama denththethees attiin ammanon oosettiza Xoossa oosos aykkoka go'enna. Ha azazozas waanna ayfe yo'oy gidikko geeshsha wozanappe lo''o qofara hessaththoka tumu ammanoppe beettiza siiqo. Issi issi asay haytappe pooqqi eqqidi go'ay baynda yo'otakko simmides. Wogaa tamaarsizayta gidana mala koyeettes. Gidikkoka isti ba yootizayssa woykko keehi mootettiza yo'oza lo'eththi erettenna. Gido attiin asi maaran go'ettizaakko wogay lo'o gididayssa nu eroos. Qasseka wogay imettiday xillo asas gidontta woga yedhdhi aadhdhizaytas, azazettontaytas, Xoossas babbonttaytas, nagaranchchatas, geeshshateththi bayndaytas, Xoosse leqqizaytas, ba aayonne ba aawaa wodhizaytassinne shemppo wodhizaytas gididayssa nu eroos. Hessaththoka laymatizaytas, addera aqiza addetas, as bayzizaytassinne shammizaytas, wordanchchatas, asas wordora caaqizaytas, lo'o timirtera eqettiza ubbatassa. He lo'o timirtey anjjettida Xoossi taas hadara immida bonchcho mishiraachcho qaalara gaagizayssa. Tana ba oosos shuumidinne ammanettizaade ooththi ekkidinne taas minoteth immida nu Godaa Yesuus Kiristoosa ta galatays. Hayssafe kase ta ay mala asi cayizaadenne goodettizaade, qasse makkala as gidikkoka hessa ta eronttanne ammanontta dashe ooththida gish Xoossi tana maarides. Yesuus Kiristoosappe gidida ammanoranne siiqora nu Godaa kiyateththi taas keehi darides. Yesuus Kiristoosi nagaranchchata ashshanaas duge hayssa ha alame yides giza qaalay tumanne asi wurikka ekkanaas bessizayssa. Nagaranchchatappekka aadhdhiza nagaranchchay tana. Gido attiin ta maarettidaykka Yesuus Kiristoosi zaway baynda ba dandaya ubbaafe aadhdhida nagaranchcha gidida ta bolla bessiday izan ammananaytassinne mernaa de'o demmanaytas leemiso gidana mala. Hessa gish mernaa sayqi erontta, ayfen beetti erontta, barkka xalla Xoosse gidida kawos mernaappe mernaa gakkanaas izas bonchchoynne galatay gido. Amiin. Tana Ximtoosa ne gish kasetidi yootettida mala hayssa azazoza ta nees immadis. Hessika ne he qaalaa kaallashe lo'o baaxe baaxetanaassa. Ammanoynne lo'o qofay nees de'o. Issi issi asati ba lo'o qofaa yedhdhi aadhdhidi abba bolla metoy iza bolla gakkin waayettiza markabe mala ba ammano dhayssida. Istta giddon Xoossa cashshi aggidi tamaarana mala tani Xala7es aaththa immidayti Hemenewoosinne Iskindiroosi deettes. Koyro Ximtoosa shemppo 2. Hessa gish ubbaafe koyro hara asas shoobeththa woosa, gaannateththa woosanne galata woosa asa ubbaas kawotassinne dere ayssizaytas ubbaas woossana mala ta nena qofisays. Hessika tumu ayana duussaninne geeshshateththi ubban nuni saroteththaninne wogan daana malassa. Hayssi nuna ashshiza Xoossaa achchan lo'onne ufayssizaaza. Izi asi wuri attana malanne tuma erana mala koyees. Issi Xoossi xalla dees. Qasseka Xoossassinne asas giddon issi giigissiza gaannay dees. Izikka as gidida Yesuus Kiristoosa. Izi bana asa ubbaas aaththi immides. Hessika heerakka wodey aadhdhontta izas markkattides. Takka hayssas mishiraachcho yootanaas kiitettidaade. Qasseka deretas tumu ammano astamaare gidada shuumettadis. Hessaka ta wordotontta tumu yootanaassa. Hessa gish attuma asay ubbason hanqoy bayndanne palamay baynda ba geeshsha kusheta pude dhoqqu histidi woossana mala ta koyays. Hessaththoka maccassati bonchchora bana shiishshi ekkidi bessiza may7o may7etto attiin ba hu7e daddi ekkidi woykko al7o may7o worqqanne inqqu aaththidi walqi walqi gooppetto. Gido attiin Xoosse woossoos giza maccassati isttas ooththana bessiza lo7o ooson lo7etto. Maccassi coo gaada kumeththara azazeteth tamaaru. Maccassi coo gaanaappe attiin iza tamaarsana mala woykko adde bolla godatana mala ta koykke. Gaasoykka koyro Addaamey medhettides; kaallada Hewaana medhettadus. Qasseka koyro balettiday Addaame gidenna. Balettada Xoossa wogappe aadhdhiday maccassayo. Gidikkoka maccassi ammanoninne siiqon geeshshateththan barkka bana haaron minniko naa yelon attana. Koyro Ximtoosa shemppo 3. Oonikka woosa keeththa cima gidana koykko lo7o ooso amottees giza qaalay tuma. Hessa gidikko woosa keeththe kaaleththizaadey borey bayndaade, issi machcha dizaade, ginera dizaade, bana haarizaade, wogara aqizaade, imaththi mokkizaade, tamaarsanaas dandayzaade, maththottonttaade, ooshshi ooyettonttaade, qas maarage as asara palamettonttaade, miish gooddonttaade gidanaas bessees. Ba nayta azazettizaytanne as bonchchizayta histti dichchidi ba keeththa asaa wogara ayssizaade gidanaas bessees. Issaadey ba keeththa asaa wogara aysso erontta aggiko Xoossa woosa keeththi wostti naagana dandayizee? Otoreteththan puuridi Xala7ey kundida pirdan izi kundontta mala ooraththa ammanizaade gidoppo. Qasseka iza sunththan borettontta malanne Xala7e narxan izi gelontta mala ammanontta asa achchan lo7o markkateththi daanaas koshshees. Daaqonetikka hessaththo bonchchettidaytanne ba gida qaala laammi laammi yeggonttayta, daro woyne ushshas amottonttayta, ogey baynda go7a gooddonttayta gidanaas bessees. Ammano xuura lo7o qofara naaganaas bessees. Haytanttikka koyrotti paacettetto. Issi iitay istta bolla beettontta aggikko hessafe guye daaqoneteththan ooththetto. Macca daaqonetikka bonchchettidayta, zigironttayta, qas wogara dizayta, hano ubban ammanettidayta gidanaas bessees. Daaqoneti issi machchi adde gidanaas bessees. Qasseka ba naytanne ba keeththa asaa wogara ayssizayta gidanaas bessees. Wogara ooththidayti erays gita bonchchonne Yesuus Kirstoosan isttas diza ammanon daro xalateth demmana. Ta neekko elle baana koykkoka hayta azazota nees xaafays. Ta hanno nees xaafizay ta gam7izaa gidikkoka asay Xoossa keeththan waani daanaakkonne ne erana mala gaadakko. Keeththay de7o Xoossa woosa keeththa. Hessika tumu tuussinne xapho. Tumu ayana duussa xuuray sidhey baynda gita. Izikka ase gidides. Iza xilloteththi xillo ayanan qonccides. Kiitanchchatas beettides. Dere ubbaas sabbakettides. Alamen dizaytan ammanettides. Bonchchora pude dendi bides gizayssa. Koyro Ximtoosa shemppo 4. Wode wurseththa bolla issi issi asay ammano aggidi baleththiza ayanatanne iita ayana timirte kaallanayssa xillo ayanay qonccera yootees. Hessa mala timirtey istta qofay bonqo biratan xuugettida mala geellateththan doccida qoodheppe qommon haniza wordanchcha asatappe yaana. He asati asay ekkontta malanne gelontta mala diggana. Ammanizaytinne tumaa shaakki eriza asay Xoossi medhdhida kath galatara ekkizayti montta mala diggananne azazana. Xoossi medhdhiday wurikka lo7o. Asi galatara ekkiko wora wodhdhizay issinakka baawa. Wurikka Xoossa qaalaninne woosan geeyana. Hayssa ha azazoza ammaniza asaa ne qofisikko ammano qaalaninne ne ekkida lo7o timirtezan minnada Yesuus Kirstoosas lo7o oosanchcha gidandassa. Xoosse bonchchisontta go7ay baynda haysiyeppenne cima maccassata haysiyeppe haakkada tuma ayana oosos ne asateth giigissa. Asateththaa asho ogen dosisoy guuththa wodes go7ees shin tumu ayana duussas bana tamarsoy gidikko hayssa ha alamezassinne buro yaana duussas hidotay diza gish ubbaas go7ees. Hayssiya qaalay ammanettidayssanne wursi ekkanaas bessiza qaala. Nu hessas giidi dafettoosinne daaburoos. Hessika asa ubbaas harappeka ammanizaytas ashshiza de'o Xoossan nu hidota ooththiza gishshassa. Hayta yo'ota azazanne tamaarsa. Ne yelagateththaa oonikka leqqofo. Gido attiin ne haasayan, ne duussan, siik'on, ammanoninne geeshshateththan ammanizaytas lo''o leemiso gida. Ta hee baana gakkanaas qaalaa nababanaas, zoranaassinne tamaarsanaas minna. Cimati ne bolla ba kushe woththi woossishin nees imettida tinbite imoteththaa leppi histta aggofa. Asi wuri ne dichchaa beyana mala ha yo'ota lo'eththa minththada dandayan pola. Ne duussaa gishinne ne tamaarsiza timirtezas naagetta. Haytan minna. Ne hessa ooththiko nenanne ne gizayssa siyizayta ashshana. Koyro Ximtoosa shemppo 5. Cima asa ne aawa mala bonchchora zora attiin dom"ofa. Naateththa attuma nayta ne ishata mala xeella. Hessaththoka cima maccassata ne aayi mala, naateththa maccassata qasse ne michcheta mala suure wozinappe xeella. Addafe metotettida am"eta lo'eththa naaga. Issi am"ees na'i woykko naa nay dizaa gidikko he nayti baso asata maaddanaassinne bana yelidaytas kase istti ooththidayssa kushe zaaron harappe kasetidi ba ammano ooson bessanaassinne tamaarsanaas bessees. Hessika Xoossa ufayssizayssa. Qasse tumappe maadoy baynda barkka diza am"eya Xoosse xalla xeellawus. Woosassinne Xoossafe maado demmanaas gallassinne qamma minettawus. Ha biitta lo"o duussi xalla koyza am"eya gidikko iza paxa dashe hayqqidaaro. Oona bollaka wosoy dontta mala hayssa azazoza asas aaththa. Issi asi ba dabbota harappeka baso asaa maaddonttayssa gidikko izi ammano kaddidaadenne ammanontta asappeka aadhdhi iita asa. Izis layththay 60 layththafe garsan diza am"e sunth am"eta mazgaban xaafoppa. Qasseka iza kase issaade xalla gelidaaro gidanaas bessees. Nayta dichoninne imaththa mokon, ammanizayta toho meecon, metotidayta maadoninne lo"o ooso ubbaan bana aaththa immada lo"o oosonkka keeha erettidaaro gidanaas bessees. Naateththa am"eta gidikko hessa mala mazgaban xaafoppa. Gaasoykka isttas diza azinaara daana amoy istti Kirstoosas ooththana gi gelida qaalaappe bollara aadhdhiza wode adde gelana koyeettes. Istti kase caaqida qaalaa miza gish he yoozan ba bolla pirda eheettes. Hessafeka ooso ooththanaappe yuuyi yuuyi asa keeththe gelana doseettes. Ooso ixo xalla gidontta haasayanaas bessonttayssa haasayishe zigirzaytanne koshshontta asa yo"o giddo coo woxxi gelizayta gideettes. Hessa gish azinati hayqqida naateththa maccassati adde gelana mala, nayta yelana malanne baso asi ayssana mala, morkkeykka istta bolla woththiza miishshi demmontta mala ta zorays. Addaka hayssafe kase issi issi asati Xala7e kaallanaas guye sher"i gida. Ammaniza maccassi oonikka baso asa giddon am"eti dizaa gidikko woosa keeththi tumu am"eta xalla maaddana mala izakka ba baggara ba am"eta maaddu attiin woosa keeththaas tooho gidana mala aggaa guuppu. Woosa keeththaa lo'eththi ayssizayti harappeka sabbakoninne tamaarson minniza cimati gidikko dakko maado maadettanaas bessees. Maxaafan kath bukkiza booraa duunaa qachchofa. Qasseka ooso ooththizaadey damoozaa ekkana bessees gees. Nam"u markkay woykko 3 markkay markkattontta dishin cima bolla shiiqiza mooto ekkofa. Harati beyidi naagettana mala nagara ooththizayta asa ubba sinththan hanqa. Xoossaninne Yesuus Kirstoosan doorettida kiitanchchata sinththan hayta azazota oonakka maaddontta ne naagana malanne issi miishshika ta gooruppe ziqqi dhoqqu histtontta mala ta nena hadara gays. Xoossa oosos dooranaas oona bollakka ne kushe woththa woossanaas eesotoppa. Qasse haratara nagara ooththanaas zuppetoppa. Nagarappe nena xilloteththan naaga. Nena qanththan sakkizayssassinne denththa sakoza gish woyne cajjefe guuth gujjada uya attiin hayssafe guye haaththe xalla uyoppa. Issi issi asa nagaray pirday yaanaappe kasetidi qonccees. Baggayta nagaray qas pirdafe guye qonccees. Lo"o oosoykka Hessa mala qonccontay diikkoka qotetti attenna. Koyro Ximtoosa shemppo 6. Xoossa sunthinne iza timirtey cayettontta mala aylletetha qambara giddon dizayti wuri ba godaas kumeththa bonchchoy bessizayssa eretto. Ammaniza godati diza ammaniza ashkarati godati isttas ishata gidida gish godatas bessiza bonchcho immetto. Harappeka ista ooson maadettiza ammaniza godati istas dosettidayta gidida gish nekka haytanta mala yoota tamaarsanaassinne zoranaas bessees. Oonikka wordo timirte tamaarsikko Godaa Yesuus Kirstoosa lo"o qaalanne Ayyaana tumateththaa minisiza timirtera gaaggontayssa gidikko hessaadey otoreteththan kumidessinne aykkoka yuushshi qoppenna. Issi issi qaalata gish palamettanaassinne ooyettanaas iita amoy izan dees. Heytikka qanateteth, oosh, cash, iita sidhe kaaleththeettes. Tumay isttafe eketti gidiin erays Ayyaana ooson wodhe demmana misatiza asatanne qofa pace asata giddon gooshettidi duuxxontta oosh eheettes. Gido attiin tumu Ayyaana as gidethi nuus dizayssan woppu gidi duussara gita wodhe. Gaasoykka nu hayssa ha alameza yishe aykkoka ekkibeekko, bishekka qasse aykkoka ekkibookko. Gido attiin nuus maanayssinne nu may"anayssi diikko gidana. Dure gidanaas koyzayti gidikko gede paaceninne narxan gelidi oykettizayssa mala daro hadaaninne iita amon un"etteettes. Gaasoykka miishsha siiqoy iitateth ubbaas xapho. Issi issi asati dure gidana giidi amoppe dendidayssan ammano ogeppe balettidi haraso bidanne barkka bana daro meto giddo gelththida. Nenoo Xoossaaso, ne hessa ubbaafe baqata. Xilloteth, tumu Ayyaana duus, ammano, siiqo, dandayanne ashketeth kaalla. Ammano baaxe lo"eththa baaxeta. Daro markkata sinththan lo"o ammaneteththan ne markkattidayssanne ne izas xeygettida mernaa de'oza lo"eththa oykka. Ubbaasikka de'o immiza Xoossaa achchan hessaththoka Phanxoosa Philaxoosa sinththan tumaa markkattida Yesuus Kirstoosa sinththan ta nena hadara gizay Godaa Yesuus Kirstoosi qonccana gakkanaas nees imettida oosoza wosoy baynda ne polana mala. He qoncceththay anjjettidayssi barkka ubba haarizayssinne kawota kawoy godatas Goday izi ba woden bessana. Izi xalla hayqqonttayssa oonikka shiiqanaas dandayontta poo'o giddon dees. Iza beyida asi oonikka baawa, beyana dandayizaadeykka deenna. Izas wolqqaynne bonchchoy mernaappe mernaas gido. Amiin. Hayssa ha alamezan duretidayti otorettontta mala azaza. Nu ufayettana mala wursika darssi tirfisidi nuus immiza Xoossan attiin ammanthontta miishshan ammanettontta mala asaas yoota. Lo"o ooththana malanne lo"o ooson dureta gidana mala kiyatanne shaakki immanaas dosizayta gidana mala asaa azaza. Hessaththoka tumu gidida de'o demmana mala buroppe yaana wodes asay mino xapho gidiza haaro erays shiishshana. Ximtoosa, ne hadara ekkidayssa wursa naaga. Xoossaa bonchchisontta hada duunan lom"appenne wordo erateth geetettiza asi baappe medhdhi kessida timirtefe haakka. Nuus hessa mala erateththi dees giza issi issi asati hessaththo ooson ammano ogeppe balettida. Xoossaa kiyateththi inttenara gido.